Pan o'n i'n 19 mlwydd oed, o'n i yn, swn i'n rhoi fy hun yn y categori o militant atheist. Oedd ddim diddordeb gyda fi yn Duw o gwbl, o'n i'n gwrthod bodolaeth Duw, o ddim diddordeb dy fi yn y peth, o'n i'n meddwl, os mae Cymru yn mynd i symud allan o'r Dark Ages, dyn ni angen gadael Cristnogaeth ar ei ôl. Ond nath ymherthynas i gyda Cristnogaeth newid yn llwyr wedyn, yn maes B yn 2013. Nes i cyfarfod cenhadwr o America o'r enw Will, a oedd e'n siarad am Iesu Grist mewn ffordd o'n i byth di clywed o'r blaen. Oedd e'n siarad amdano fe fel person go iawn oedd e'n i nabod fel ffrind iddo fe. A o'n i'n meddwl bod fi'n gwybod pob dim, di dod o dros y boi ma, oedd i weld yn normal, oedd i weld yn rhywun sy'n ni'n gallu bod yn ffrindiau da gyda, ond oedd e'n siarad am Iesu fel tas fe'n berson go iawn. A nath hwnna rili herio'r ffordd o'n i'n feddwl. Nath gadael fi gyda lot o gwestiynau, a nath Will hefyd roi Beibl i fi. A hwnna oedd yn cyflwyniad cyntaf i dod i nabod Iesu Grist. O'n i'n dablo wedyn rhywfaint oedd diddordeb gyda fi wedyn yn dod i ddeall mwy, ond nath ddim byd rili dod yn real i fi tan i fi ddechrau mynychu eglwys leol. A dechreuwn ni wneud cwrs yr enw Darganfod Cristnogaeth. Ac ynddi, mae Iesu yn tawelu storom, a mae'r disgyblion yn gofyn ar ôl iddo fe wneud hyn, pwy yw hwn? A dyna'r tro cyntaf o'n i wedi gorfod ateb y cwestiwn yna dros fy hun. Ac yn y foment yna nes i sylweddoli, mae hwn yn Dduw, mae Iesu Grist yn Dduw. A wedyn y kind of sinking realisation, os mae Iesu Grist yn Dduw, dwi wedi ei wrthod dwi wedi gwrthryfelen i erbyn e. So ar ôl i fi ddod i ddeall pwy oedd Iesu Grist, o'n i'n gwybod, wel nawr dwi angen troi at Dduw a gofyn am fyddeiant, a dyna nes i. A dwi'n cofio ychydig o amser ar ôl hynny, profi jyst gwybod yn ynghalon i bod fi wedi fy maddau. Fi'n darllen Psalm 51 lle mae Dafydd yn dod gerbron Duw ac mae'n edifarhau ar gyfer yr hyn mae e wedi gwneud. Ac wrth i mi darllen y salm yma a gweld beth oedd Dafydd yn apelio at yn cymeriad ym mherson Duw, mi o'n i'n gwybod yn y foment yna, dwi wedi fy maddau. Nid oherwydd beth dwi'n meddwl am Dduw, ond oherwydd pwy yw Duw a'i gymeriad e. Ac wrth edrych nôl, dwi'n diolch i Dduw bod e wedi gwneud y gwirth yma yn y mywyd i, bod fi wedi cymryd fi o fod yn wrthryfelydd i fod yn fab. Bod fi, lle o'n i'n gaeth i bechod, dwi nawr yn rhydd a di profi rhyddid go iawn yn Christ.